Dihamu amat tarajado inat tasuri pada dison hudam majulus umum secara contoh. Dina majalo tuani ulaun manang tuani godang di ulaun bonatau manang pertanyaan STM nomor donga sahuta. Tarsok umma contoh. Dihamu amang paddenami buha amang nunga mangara dihamu dia lusip. Amang paddenami amang namalo amang pangului amang siuluan dijuluhu amang siadun di tonga-tonga si haliangan dipudihu si paimau amang paddenami pertarias namalo nialapan manugut tinaruho botari nanga pala sohudok nunga dibotoho ay namalo duho nabulas duho marpangedoan martarias tu amatta namar tua di bata alani amang paddenami alualuhud damang majulutu amatta namar tua di bata si tolu suhu si tolu harajao de bata ama anak doho todi porbadia mau lihat ya mamang nunga dia luluhuku tu amatta namar tua di bata asa ngoek piamang alualuhud damang majulutu habonarani huta suak suni amat taraja nang inatta soli pada mau lihat ya matutu amang paddenami asa noek piamang alualuhum majulutu situan natoro amat taraja inatta soli pada ngaliat nalulu mau lihat ya mamang asa siajur mula-mula matutu siajur mula topa mulani rumah ijuk mulani rumah gorga mulani zolma tubuh mulani zolma marmarga nang mulan nami matutu tor nami baik damang majulu godang mula-mula mau lihat ya mamang nunga di baik damang godang mula-mula asa si raja ida si raja ida batin napa jujung tingkat di hosni mata nyari napa tuhlas tona doho soba tu amatta mula jadi alani amang baik damang majulu godak soba asa mar soba ham itu amatta namar tua di bata suak sungani nak situan natoro iya mau lihat ya mamang nunga di baik damang betutu godak soba asa naik betutu asa liat matutu panggabian liat parhorasan dihamin namar donga sahuta adong hatanina tua namar dok tinali inalat dorong botar gota sisada anak sisada buru do tutu hamin namar donga sahuta atik pemarragan yakka margana alani amang baik damang ma godak si monang-monangi asa mangaliat tadi iya dung sidung godang mangaliat mau lihat matutu amang paddenami dison nunga jongjok kami hamin namar donga sahuta tarluhobi hami AKBPH suak suni duho panitia asa marsiolo batutu hami sama hami asa uluk matutu panggabian uluk nang parhorasan baik damang ma godang ulu-ulubi iya duk sidung godang ulu-ulu mau lihat emang amang paddenami nunga marsiulu batutu hami diak kena merdonga sahuta terlumubi hami panitia dohot BPH asa ido tutu songon niduk ni si tua-tua asa balitang matutu bagabe tumudal ho si taduan are nami matong gabe dihami akan namar donga sahuta molo tutu takas hami marsi paululuan asa sahat misulu matutu sahat tubuh tiap toho di rodang ni bulan sesa matutu hami saluhutna sahat tu panggabian sahat tu parhorasan luhut mahami tutu di dongane Tuhan amang paddenami di dongna tua-tua tinahum wal tiu binaik tu panuhatan baik damang ma gondang si tiu las padu muda damang ma tu hasahata iya tarsongonima contoh singkat molo majalo tua ni gondang di ulaun bonataon manang pertanyaan di STM mana merdonga sahuta mau lihat horas jalagati